Маршалла ду шуьга, хьоме дешархой. Вай урокан тема ю бахьани тӀетуху предложенеш. Урокан Ӏалашо ю бахьани тӀетухучу предложенех кхетам балар, Ӏалашонан бахьани тӀетуху предложенеш вовшийн къасто Ӏамор. Оьрсийн маттахь придаточное предложение причины олу цунах. Коьртачу предложени чохь дуьйцуш долчун бахьана гойтуш тӀетухучу предложенех бахьани тӀетуху предложенеш олу. Цара жоп ло хӀунда, хӀун бахьана долуш, мича бахьанина бохучу хаттаршна. Уьш коьртачарах дӀахӀутту бохуш, аьлла бохучу карарчу хӀуттургаш. Царах хӀунда аьлча бохучу хӀуттурган меттиг тӀетухучу предложенин юьххьехь хуьлу. Бохуш, аьлла бохучу хӀуттургийн меттиг тӀетухучу предложенин чаккхенгахь хуьлу. Бахьани тӀетухучу предложени коьртачу предложенин сказуемых йозуш хуьлу. Масала, сох нах буьйла хир бу, со лакхвассавелла бохуш. Сох нах буьйла хир бу коьрта предложени ю, со лакхвассавелла бохуш тӀетуху предложени ю. Жарадат кест-кеста юьрта йоьду, хӀунда аьлча цигахь Ӏаш цуьнан гергара нах бу. Жарадат кест-кеста юьрта йоьду коьрта предложени ю, цигахь Ӏаш цуьнан гергара нах бу тӀетуху предложени ю, хӀунда аьлча карара хӀуттург ю. Бахьани тӀетуху предложени коьртачу предложенин сказуемых йозуш хуьлу, цундела синтаксически толур ю вай хӀара предложени. Юха а Ӏад Ӏийра Расул, шен чохь волу ши накъост кхералур ву-кх аьлла. Коьртачу предложени чохь Ӏад Ӏийра хандеш цхьалхе сказуемый ду, Ӏад Ӏийра мила? Расул, маьӀне подлежащий ду. Ӏад Ӏийра маца? Юха а хенан латтам бу. ТӀетухучу предложени чохь кхералур ву-кх хандеш цхьалхе сказуемый ду. Кхералур ву-кх мила? Ши накъост, грамматически подлежащий. Муьлха ши накъост? Шен чохь волу, причастин карчамах кхолабелла берта къастам бу. Аьлла тӀетуху предложени коьртачух дӀахӀутту карара хӀуттург ю. Ӏамийнарг тӀечӀагӀдеш, цхьа тӀедиллар кхочушдан хьовсур ду вай. Ялийна чолхе карарчу предложенеш юкъара бахьанин тӀетуху предложенеш къастае. Ас дийцира, садовсуш лома жаӀуй болчу со муха кхечира. Корта лозуш е аьлла, бахьана а хӀоттийна, школе ца вахара Ӏусман. ТӀаккха цӀеххьана адамийн тоба дӀасаьржира, ялош ю аьлла, маьхьарий а девлира. Мохьмад массарна а дукха везара, хӀунда аьлча иза дог цӀена волу дела. Лохчу гӀанта а хиъна, ла а доьхуш, Ӏара Ӏабдул, къамел муьлхачу агӀор доьрзу те бохуш. Когашкара са дӀадаьлла уьш бегабора, хӀунда аьлча мацалло дегӀачун ницкъ дӀабаьккхинера. Иза-м воккхачу стагана а реза яцара, берийн забар шун тергал ю бохуш. Нийса жоп иштта хир ду. Кхин цхьа тӀедиллар кхочушдийр ду вай. ХӀокху цхьалхечу предложенех бахьанин тӀетуху предложенеш еш, дӀаязъе хьовса. Гергарчу хьесапехь иштта хила тарло бахьанин тӀетуху предложенеш. И шиъ хьошалгӀа йоьдуш хила тарлора, хӀунда аьлча кечъялар къаьсташ дара. Со тхан дас цӀахь сецавора, сох къа хеташ, хӀунда аьлча садаӀар сан ца хилла дела. Шу ший а ваха ца хаьа суна, тахана де ду я буьйса ю, хӀунда аьлча со кху эвлара а вац. ХӀокху урокан Ӏалашоне кхаьчна аьлла хета суна. Вай йийцаре йира бахьанин тӀетуху предложенеш, кхетам белира тӀетухучу предложенеш юкъара бахьанин тӀетуху предложенеш къасторан бакъонах. Урокехь дийцинарг тӀечӀагӀдеш, цӀахь шаьш ешначу произведенин юкъара шайца бахьанин тӀетуху предложенеш йолу чолхе карара предложенеш схьалаха хьовса. Цу тӀехь вай урок ерзор ю. Шу Ӏадика йойла, марша Ӏойла.